Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, tapi menyadi selama lemai menyadi au begulai baru kitai ba ensera tusun ketiga tu menyadi sada Panggau Libau tu. Em. Endur uncha enggau unching ila begiga ke tudah ayur. Lalu tu mega ensera sambung ayur pengukur mata limbi ampa jawa setangga tali ke udah dikerandau. Udah da rintis ke aku menyadi nitih ke penemu kami duai aya JT. Em. Aram menyadi kitai nyambung. Laban ba genteran kedua, tusun kedua, aku ngeleka kita ba entang tudah ayur enggau endu ngemalai ke datai ba menua Daloh Madang Buluh. Em. Nya alai penatai seduai dua ba entang endur indu nya deh, endur ada iya deh, menua nya tadi. Tekenyit seduai menyadi. Endur dia baka tembawai, munyi ku aku. Sigi lama orang dah enda napat ke menua nya. Semina meda manuk ke bisi didinga bemunyi anak manuk tai bukai nadai agi. Repa ke ujung tanju ujung bilik semua repa memagang. Nya memalam nya semudah ke ngintu diri seduai iya ayur ngendung malai tadi. Dia duai lalu ngali kediri empu depadung peninduk tudah endung malai suba lebuh maya ke agi dara. Dia da ayur lalu bejaku enggau bini iya. Wai, pelaba aku amat lama amat orang denda kitu ke. Sigi lama uji diberatika rumah panjai kitai tu. Enda nemu ku agi. Nyu baka tembawai ke berantu ditinggalka. Bekeni ku runding di tua ngiga sida apai tauka bekeni. Pia ku tudah ayur nanya endu ngemalai. Uhh nadai nya entu tau ulih giga tua deh wai. Laban sida apai ke mupuk suba lebuh kelari kita ke nyerang menua Jenung. Apai tuai siku ke bepadah mega nadai madah kini tunga sida lari. Laban aku meh nya lari ga aku. Laban ke dasuh orang jadi enggau Bujang Ilang Menyambar. Pulai aku kitu peda segi tudah puang menua rumah nya aku enda nemu. Pia ku tudah endu ngemalai bejaku enggau tudah ayur. Di wai nadai di ibuh ngena tubuh nya. Tubuh ke jai nya enda ibuh. Nadai meh orang meda tua nyamai tua ngidup puteri empu ditu. Tak sepeneka tua mengidup puteri empu bumai betaun ti tua beranak telesak ditu mega tua. Ila ga sida iya ngiga kitu ka enti sida iya semua nya agi idup enda patut sida nadai ngelawa tembawai rumah panjai ke tinggal ke beketu. Pia ke tudah endu ngemalai bejaku enggau ayur. Uhh tusah endar wai pia ke tudah ayur. Ina mah utai ke tusah ke aku ke bisi nadai utai ngasuh tua tusah. Ukai tusah baka nya ke ku aku. Laban diatu kediri tua ba menua tu ai. Enti aku gawa sapa ke nyaga adi deh. Haa nya ke kerunding aku. Enti lebuh maya tua ke sama mindah ditemu orang ba tua laban bilik kitai tu diintu. Ii kapa ngira nya ndai buh ngira nya nadai sida kitu agi pia ku Tudan Dong Malai bejaku ngagai Ayur. Nyentuk ke hari ke nyu malam seduai tinduk jena amat menyadi laban ku udah lelak bejalai. Em. Nya alai retak kitai pandak kitai menyadi mulai baru ngagai menua Panggau Libau. Penatai Uncha enggau Unching ke dikangau ke apai iya enggau indai iya mega lebuh seduai sigi tai ke atas kin. Ka nuku ke nama utai ke ka dipadah ke apai enggau indai iya. Em. Lebuh seduai enda nemu. Ti kita ninga ba genteran unchang ngunching menyadi ba ensera nya, Apai Sabit Bekait pun udah parai. Anak Apai Sabit Bekait ke benama Ribong, ke ditulung jelu rasung pen parai dibunuh sida emparan. Nya ni. Reti nya tadi lebuh maya ayur tu ada suba, Apai Sabit Bekait nya ke bepadah ngemai bala sida ilang menyambar, ngemai sida tungkai tu pindah. Nya alai nyamai kitai ninga ba genteran ke diatu ne menyadi madah ke semua nya. Dia da tudah unchang enggau unching ke duduk jenuh ninga ke cherita apai enggau indai iya ke madah ke semua pekara munyi tu ngagai seduai iya. Igat nyadi bisi utai ka dipadah kami duai indai di. Kenda kala ditemu seduai di ari mit suba nyentuk ke seduai di ke ditaruh kami duai ba menua mensia. Bisi kebuah nya suba igat. Orang ari menua Pai Sabit Bekait ke nyerang numbang ke menua kitai suba mega bisi kebuah. Ukai semuti siti iya pekara. Tang aku enda kala nyebut enda endar bebatang ngagai seduai. Pia ku tudah Keling ngemun ke jaku diri empu. Bah enti enda tau enda padah ka apai padah ka aja ka nama utai ke bebatang ngambi ke miduai patut nemu. Baka tu ku iya Igat. Lama mah kitai da menua Panggau Libau tu endang udah bemunsuh enggau Apai Sabit Bekait. Sebedau seduai diada suba endang udah bemunsuh dulu kami. Enggai ke dina nemu igat laban aku kala ditangkap Apai Sabit Bekait. Aku mega kala ditangkap anak iya ke benama Jenong ketuai ari Ribung. Ingat seduai dih Ribung ke dibunuh seduai suba. Bisi siku tuai agi ari Ribung nya enda temu dini endur diatu. Pia ko tudah Keling bejaku enggau tudah Uncha enggau Unching ada ngenung duai iya nya menyadi cherita ke enda kala disebut sangka tudah abis meh bala rayat pai sabit bekait nya. Ya kini ke tunga jenung da apai nama nya suba ribung aja kertachah ke deh. Pai sabit bekait mega udah parai degasak ke dei. Igat, aku enggai enda madah agai seduai. Nyadi jenung, enda temu parai tauka idup. Tang ba menua pai sabit bekait, ba langit mit mesai kepit bingkai tanggi. Maya nya suba semina ribung ke temu kitai enda nemu dini endur jenung. Lebuh ke belaban enggau seduai. Lebuh kitai ke bebalas kin ke suba. Nyadi munsuh jenung tu segi udah dulu agi. Empai ada seduai. Nya alai aku empu pen enda tetemu ke kini dini endur jenung diatu. Eh nama ada pai duai nuan ngasuh kami ngiga jenung? Pia ko tudah Unching ke nyaut tudah Keling. Anak. Ukai entu tau bebatang ngiga jenung seduai di diatu. Tang ngiga bisi siku orang kena tau enda digiga seduai laban iya udah besemaya. Enggai ke seduai dina nemu. Nyadi atu suba udah besemaya minta ambi minta giga seduai di. Sepengudah seduai diada. Tang utai tu enda kala dipadah kami duai indai di. Nyangka udah maya iya mega kami duai patut madah. Nya indai di nemu madah ka seduai nama utai ke patut. Pia ku Keling. Nya meh Keling lalu ngasuh tudah Kumang Panggau Libau menyadi madahka semua utai ke patut ngagai Uncha enggau Unching maya nya. Laban seduai dua nya menyadi nadai nemu utai. Dia Kumang Panggau Libau lalu bejaku. Anak aku, Uncha enggau Unching ke dikesayau ka aku. Lama utai tu udah ditaruh enda dipadah kami duai apai di. Danji tu udah dulu ada ari seduai sebedau seduai ngenataika danji diri empu. Laban danji Panggau Libau ari menua kitai tu sigi lama udah. Nya alai anak, iya kena tau enda dipadah ka aku sehari tu kami duai apai di. Enggai enda bebatang laban seduai enda tau enda ngiga siku agi. Sebedau seduai bisi siku udah dulu agi anak ketuai ari seduai. Tang diatu, aku nyuna nemu dini endur pendiau iya. Lelengau meh aku anak ke iya. Lama iya udah enda begulai enggau kami duai apai di. Tu umur seduai enda kala meda iya. Kebuah aku kena kala madah ke tu anak. Enggai ke seduai dina nyamai ati. Enggai ke seduai di ngumbai kami duai apai di bebagi pengerindu dalam semua pekara. Kemendar dum seduai bisi menyadi tuai ke dulu agi ada ari seduai. Giga meh iya dum. Giga meh iya. Sebedau iya ninggal ke menua Panggau Libau suba, sempat iya igat murus seduai ke agi dikandung ke aku. Sempat mega iya nelai pending seduai diigat taja seduai empai ada ari tubuh aku. Nya alai, kami duai apai diminta ampun enti enda madah ke seduai di ngelama tu duai bisi menyadi tuai. Laban ngira seduai di enda nyamai ati. Enggai ke seduai di ngumbai kami duai apai di bebagi pengerindu dalam pengidup, dalam ngidupka anak diri empu. Enggai ke seduai di nganu kami duai apai di enggai ke nya nyadi penanggul seduai datai ba menua mensia. Anak aku Unchang Unching seduai udah disumpah lebuh ditaruh dalam buluh suba ditikau ke menua mensia. Sigi jadi enggau pangkat mensia. Nya alai seduai enda ulih enggau kami duai apai di diau di Panggau Libau nyentuk ke sehari tu. Tang menyadi tuai seduai di semina disumpah puni sera aja. Tang iya ulih diau di menua Panggau Libau. Nya meh jaku tudah Kumang menyadi. Ngasuh Uncha enggau Unching enda nemu nama utai ka disebut. Lemi asai tulang asai pala patung seduai taja duduk enda bediri. Seduai iya enda nemu ngelama tu seduai bisi menyadi tuai ke dulu agi ada ari seduai iya. Tak seduai iya meh anak Keling enggau Kumang kah orang ari menua Panggau Libau dalam runding seduai iya. Nadai duai nyangka. Tudah Uncha iya lalu merening adi iya Unching manuk biring. Lebuh iya merening adi iya Unching dia ai mata Uncha lalu nitik menyadi. Nitik ai mata tudah Unching. Iya lalu ngenggam jari menyadi sapit iya nya. Meh nya mega Unching labuh ke ai mata diri empu semina merening tikai. Meh nya asai ke ka runtuh mega ati seduai iya. Disangka seduai iya pengidup seduai dah lantang nyamai. Semina seduai iya bempu apai bempu indai ngelama tu dalam runding seduai iya. Udah aga ari mit seduai iya merinsa. Diatu udah bisi anak semuti ke empai bisi uchu. Seduai udah napi baru utai kena temu dalam pengidup. Dia Uncha lalu bejaku ngagai sapit iya Unching. Adi aku. Tu meh pengidup adi. Pengidup ukai sebarang ku kitai. Ngelama tu, tua semina bisi apai enggau indai dalam runding tua. Aku semina bisi di. Lalu di mega semina bisi aku. Semina kitai empat aja dalam pengidup tu dalam ruang bilik tu ba runding aku. Enda aku nyangka bisi siku agi ketuai ari tua. Reti nya adi agi bisi siku agi tinggi ari tua. Ke patut iya bekuasa agi dalam bilik tu. Ukai tua. Ukai tua. Tua enda tau bempu apai ngindai kediri aja. Udah betuah meh kami duai indai. Ada ari perut dih. Nyentuk kami duai menchelak meda dunya Petara enggau dunya mensia. Taja pen semua tu laun da padah ke ngagai kami duai. Tang aku enda ngemai adik aku enching. Enda aku ngemai iya nyalahka seduai. Enti amat kami duai bisi aka ketuai ari kami duai. Ngambi kami duai ngiga ga. Adik aku enching. Kingan ka adik. Tua ada dudi. Tua ada dudi adik. Indai. Indai enggau apai tua. Bisi orang ke dulu agi. Engka tu masalah tan pengidup tua. Ari mit enda ulih diau di Panggau Libau. Utai ditu ukai ngi tua. Tang ngi orang ke patut agi meh nya mega menyadi. Tudah Keling angkat. Tudah Kumang mega bekenya lalu merap unchang enggau unching. Keling Panggau Libau. Nemu ati dua-dua menyadi nya tadi telih. Asai ku kai ngai dua iya semua utai dia meh nya. Nya ke ngasuh Kumang enggau Keling ngelama tu enggai madah ke utai ke patut dalam pengidup manuk sabung iya dua iku nya. Nangi ke utai ke beketu nya adi. Nangi ke sedua iku nya enda ulih nerima. Meh nya mega menyadi ai mata Kumang Panggau Libau enda lah tekat iya mega. Iya lalu merap uncha enggau enching. Berap iya ke tanda iya nadai nyimpang ati. Semua anak asuh sama magang. Semina muncha ngunching enda betuah, enda benasit baka anak iya Ayur Pengukur Mata Limi. Ayur Pengukur Mata Limi ulih bempu menua Panggau Libau. Tang Uncha enggau Unching udah sumpah seduai iya enda ulih ngempu menua Panggau Libau. Nya alai menua seduai udah bisi ke diberi nama Emperan Panggau ngitah ke endur menua ada seduai iya. Nya utai keretapi seduai dua nya menyadi. Dalam pengidup. Berap Kumang enggau Keling enggau seduai endua nya menyadi enda deleka taja perandau sida empai putus. Ketegal dua-dua nya nerima berita seduai bisi menyadi tuai ke dulu agi ari seduai iya. Sepengudah lantang asai seput tudah uncha, iya lalu malik ngagai mua indai iya, palik mega ngagai mua apai iya. Ai mata seruran ruruh nanya baka ati iya empu. Kitai enda nemu nama utai ka nyadi ba uncha. Kitai enda nemu nama ka nyadi ba uncha. Nganti kitai nampung ba sada Panggau Libau tu. Mupuk dulu ku menyadi. Terima kasih.